Mae angen i'r moroedd ledled Cymru fod yn lân, yn iach, yn ddiogel, yn gynhyrchiol ac yn fiolegol amrywiol. Mae nhw'n rhan o'r adnoddau naturiol sy'n cefnogi'r ffordd rydyn ni'n byw ac yn gweithio. Grym economaidd hanfodol, ffynhonnell cyfleoedd ac ased y gallwn ei drosglwyddo i genedlaethau'r dyfodol. Er mwyn amddiffyn ein moroedd a'r gweithgareddau sy'n dibynnu arnyn nhw, mae gan Gymru 139 o ardaloedd morol gwarchodedig. Mae cyfanswm yr ardaloedd hyn yn cynnwys 50% o'n moroedd, ac mae gan bob un ei rôl ei hun i'w chwarae. Yn ymarferol, mae statws gwarchodedig yn golygu cadw llygaid barcud ar weithgareddau. Nid yw'n golygu na allwch bysgota yno, defnyddio lonydd llongau, ychwanegu ffynonellau pŵer morol, neu ddefnydd at ddibenion hamdden. Mae'n golygu y bydd unrhyw gynlluniau yn cael eu hasesu'n ofalus, ac os oes grisg o effaith niweidiol, efallai y bydd yn rhaid addasu gweithgareddau, er lles pawb. Mae 3 cham i'r prosiect Cwbwlhau Rhwydwaith, ac mae'r cyntaf ohonynt ar y gweill ar hyn o bryd. Cam cyntaf, sydd eisoes wedi gwblhau, yw cynnal chwiliadau eang i ddod o hyd i ardaloedd addas ar gyfer parthau cadwraeth morol posib. Mae'r cydbwyllgor cadwraeth natur a cyfoeth naturiol Cymru wedi canfod ardaloedd sy'n cynnwys cynefinoedd a rhywogaethau y mae diffyg ohonynt yn nyfroedd Cymru. Mae'r meysydd chwilio eang hyn yn cwmpasu ardaloedd posib lle gellid lleoli parthau cadwraeth morol, ac mae'n yn llawer mwy nag y mae disgwyl i'r parthau fod. Yr ail gam sydd ar y gweill ar hyn o bryd yw mireinio'r ardaloedd hyn i nifer o opsiynau lle gellid lleoli parthau cadwraeth morol posib. Mae Llywodraeth Cymru nawr yn ceisio cynnal trafodaethau anffurfiol gyda chymunedau a rhanddeiliad morol eraill ynghylch yr ardaloedd sydd wedi ei nodi yng ngham 2. Yn y trydydd cam, bydd yr ardaloedd yn cael ei mireinio ymhellach drwy lunio ffiniau dangosol ar gyfer parthau cadwraeth morol posib. Dyma pryd y byddai ymgynghoriad ffurfiol yn cael ei gyflwyno. Bydd rhagor o wybodaeth am y broses hon ar gael yn fuan. Ewch i'n gwefan am y diweddariad diweddaraf.